Ntxhais huab tais AP27. Tus poj niam kuj txhom tau nees ej los rau ntawm nws sab tes uas yog tus liab na. Nws tab tom yuav muab nees ej noj, tab sis nees ej kuj phaj nyaj nyam khiav tawm ntawm nws sab tes mus lawm. A Thib Thas uas yog nees ej tus tub rog kuj thau hlo nws rab ntaj hwj huaj coj los nkaug poj niam sab tes. Tam sim ntawd cov tub rog uas zov Pheb Ej thiab tus poj niam lawv mam li sawv zom zaws los. Yog ua li cas lawm? Yog ua li cas puag ta ho tsis hnov dab tsi li no? Lawv sawv daws kuj ngoo tag li na, thiab kuj sib tham hais tias yog ua li cas lawm, ua li cas peb nco tsis tau ib yam dab tsi kiag li, ua rau lawv ntshai kawg nkaus li. Tus ntawm no yog As Kam tus phauj na, nws kuj coj cov ntxhais qhev thiab coj khoom tuaj thab vais rau ntawm nees ej lub thaj uas nees ej ib txwm teev hawm na. Cov me nyuam tim tswv ntawm no kuj zoo siab kawg. Hnub no sawv ntxov tub huab tais Lam thiab tub huab tais Yum nkawd ob leeg kuj sawv los ua si, yam lom zem kawg nkaus. Tus poj niam thiab tus Pheb Ej sawv los, tus poj niam pom hais tias ua cas nkawd tseem nyob pom kab tib, ua rau tus poj niam ceeb loj kawg nkaus li thiab. Tus poj niam thiaj li mus nug nws tus ntxhais txiv. Tus ntxhais txiv kuj teb hais tias tus ntxhais txiv tab tom yuav muab Lam thiab Yum noj, tab sis cia li tsis pom nkawd lawm. Lub sij hawm no Tsham Vas Naj kuj nqa ib co paj los thav vais rau Pheb Ej na. Rau qhov Tsham Vas Naj ib txwm nyiam Pheb Ej, Pheb Ej kuj txais kiag ib lub thiab qhuas hais tias tsw qab kawg nkaus li. Ua rau Tsham Vas Naj mas nws zoo siab tshaj plaws li, nws tab tom ua thaj qab qab zib rau Pheb Ej ntag, thiab tuav rawv tais paj uas tab tom npaj yuav cev rau Pheb Ej. Tub huab tais, kuv npaj tsib xeeb rau koj xwb. Yog koj nyiam thiab ces kav tsij khaws kiag. Lwm zaus kuv mam li npaj dua los. Tam sim ntawd tus poj niam kuj los txog ntua. Npaj tsib xeeb rau tub huab tais no los? Ntshe koj tsis tau paub kuv zoo pob. Tom qab ntawd tus poj niam kas khaum kuj tib npuag Tsham Vas Naj sab plhu ua rau nws ntog kiag rau hauv av. Pheb Ej kuj sawv kiag, tus poj niam rub kiag Tsham Vas Naj cov plaub hau cab. Pheb Ej kuj hais tias ua cas koj siab phem ua luaj li. Tiam sis tus poj niam kuj rov qab ua kiag khawv koob rau Pheb Ej thiab kom Pheb Ej cia li thov txim nws tab meeg sawv daws. Tom qab tas ntawd ces tus poj niam kuj ua kiag lub qhov muag liab ploog thiab tig mus ntsia Tsham Vas Naj thiab hais tias kom nws tsis txhob los thab tub huab tais ib zaug li lawm. Tsham Vas Naj thiab Tsham Vas Naj niam nkawd uas tau pom tus poj niam ua li ntawd ua rau nkawd ntshai tshaj plaws li, Tsham Vas Naj quaj li quaj lawm xwb. Tsham Vas Naj txiv thiab Tsham Vas Naj tus nus nrog rau cov tub rog no lawv kuj sib tham hais tias ua cas niam huab tais yuav txawv ua luaj li lawm, yeej yuav tsum tsis yog niam huab tais li lawm. Nyob li ntawd nees ej uas raug hloov mus ua tus liab kuj mus nrog nees ej txiv thiab nees ej tus txiv ntxawm nyob rau tom nkawd lub tsev. Nkawd tsis paub tias yog nees ej, tab sis lawv kuj nyob tau yam kaj siab lug. A Thib Thas uas thaum nws mus nrog poj niam sib tawm tsam ntawd poj niam kuj tau muab nws tsuj nws sab tes thiab ua rau raug mob, tab sis Kas Nyas kuj mus nrhiav tau nws thiab. Hnub no Pheb Ej ib tug tub rog kuj nyiag kev tawm tom lub hav zoov uas Pheb Ej lawv mus ntawd thiab khiav ceev nrooj los mus qhia rau txiv huab tais uas nyob rau hauv nroog. Poj niam kas khaum tus ntxhais txiv kuj raws nws qab, tab sis vim nws siv hwj huaj thiab ceev heev, tus ntxhais txiv thiaj raws tsis tau, ua rau poj niam kas khaum chim tshaj plaws li thiab hais tias kuv tsis yog kom koj caum nws, kuv kom koj muab nws tua pov tseg. Thaum tus tub rog tab tom khiav los, tus poj niam kas khaum twb sawv rau ntawm nws hauv ntej lawm, ua rau nws poob siab thiab ntshai kawg nkaus. Tus poj niam kuj hais tias txhua leej txhua tus txoj sia nyob ntawm koj txoj kev txiav txim siab xwb. Niam huab tais kuj hais rau txiv huab tais kom lawv Pheb Ej lawv qab tuaj, rau qhov lawv tuaj ntes dhau li lawm. Txiv huab tais thiaj li txiav txim siab hais tias txiv huab tais tus kheej mam li tuaj saib kiag seb yog muaj xwm dab tsi lawm tiag. Hnub no txiv huab tais nrog rau ob peb tug tub rog thiab tus txiv saib yaig lawv kuj tau taug kev hauv lub vaj loog tuaj mus. Hmo no kuj tsaus ntuj lawm, cov tub rog kuj zov tus poj niam thiab Pheb Ej lawv pw rau hauv chav. Poj niam tus ntxhais txiv kuj los qhia rau poj niam hais tias tub huab tais txiv tab tom tuaj lawm, thiab hmo no kiag xwb yuav tuaj txog rau ntawm no. Poj niam thiaj li mus hais rau Pheb Ej thiab ua ib co khawv koob rau Pheb Ej hais tias nws hais li cas Pheb Ej yuav tsum tau ua li nws hais, tsis txhob cav nws ib los kiag li. Hmo no txiv huab tais kuj tuaj txog lawm tiag. Tus poj niam thiab Pheb Ej thiaj hais rau txiv huab tais kom mus pw rau hauv nkawd chav, nkawd mam mus nrog tub huab tais Lam thiab Yoo pw, thiab tag kis pom kev lawv mam sawv kev mus tsev. Tom qab nkawd mus lawm, txiv huab tais kuj nug ob tug tub rog ntawm no tias cas txiv huab tais hu xwm tau hais tias txawv txawv, puas muaj tej yam txawv txav, tab sis nkawd kuj hais tias tsis muaj dab tsi txawv txav kiag li. Thaum nkawd los txog ntawm tub huab tais Lam thiab Yoo chav, tus poj niam thiab Pheb Ej kuj tau laij cov ntxhais txiv kom tawm khiav mus. Tom qab ntawd tus poj niam kuj ua khawv koob rau Pheb Ej tsaug zog, ces kuj tsa tub huab tais Lam thiab Yoo thiab hais rau nkawd hais tias nkawd yuav tsum tsis txhob qhia ib yam dab tsi rau txiv huab tais kiag li, nkawd thiaj yuav tsis tuag. Tus poj niam kuj ua lub ntsej muag hnyav uas txaus ntshai tshaj plaws. Ho nyob li ntawm Pheb Ej ces kuj tsaug zog tsis hnov li lawm. Npaj siab saib EP tom ntej, tseem yuav lom zem tshaj nawb.